Hello, and welcome back to the channel. As most of you know, I'm Topher. And for those of you who don't know and just randomly decided to click on my video, welcome to the channel. I'm Topher. Thank you for stopping by. So we're here to do a reaction, and we're diving back into Dark Blue Kiss. We're diving into episode 11, the penultimate episode. And yeah, I just finished reacting to episode 10 and episode 9. And if you saw my reaction to episode 10, y'all already know. I was not happy at the end. There are decisions that these characters are making that make absolutely no goddamn sense, and it is terribly frustrating. But we're going to dive into this and hope that they have learned between last episode and this episode how to make a, I don't know, decision that makes sense. We're just going to dive on it. จะขอโทษก่อนมากกว่าโดนปล่อยพี่เจ้าผมชอบพี่จริงๆนะทำอะไรกันน่ะคุณทำอะไรลูกชายผมคุณทำอะไรลูกชายผมมันไม่มีอะไรจริงๆนะครับไม่มีอะไรได้ยังไงผมเห็นกับตาคุณยังจะแก้ตัวอีกเหรอผู้การคุณสอนลูกคุณยังไงเนี่ยเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับแม่ผมนะครับนนท์นั่นแหละที่เป็นคนเริ่มก่อนน่ะเด็กมันจะไปรู้อะไรคุณจะเป็นผู้ใหญ่ซะเปล่า Okay, but we could ผู้การนนท์มันบอกว่าลูกคุณน่ะตามลูกผมไปที่บ้าน No ไม่จริงนะครับแม่นนท์มันโกหกอ่ะก้าวไม่ได้ทำจริงๆนะแม่เชื่อก้าวนะ Why would I want to follow him ไปคุยกับตำรวจดีกว่าไหมแจ้งก็แจ้งครับให้ตำรวจพิสูจน์ไปเลยว่าใครโกหกกันแน่จะเอาอย่างนั้นใช่ไหมฉันห้ามนายเข้าใกล้ผู้ชายฉัน I don't want to be near your son และอย่ามาเหยียบโรงเรียนนี้อีกผมบอกแล้วไงว่าผมไม่ได้ทำอ่ะพอเธอก้าว But you also didn't say what you didn't do เดี๋ยวจะไปไหนไม่ได้ทั้งนั้นผมยังคุยไม่จบดิฉันลาค่ะผอ. Cal, I need you to defend yourself a little bit better there. Like, it would have been very easy to say, here are the receipts from where your son called me, from where I got the call, and he said he was or his friend said he was drunk. Or you can let's call your son's friend. There are lots of ways that we could have pled our case a little bit better than just like, I didn't do it. Cal, baby. See, the sad thing about this sort of situation is if we go to the police, we're inclined to believe the minor, which, should be the situation, but that same situation can get used in the wrong way. That's how the movie The Crush came about.แม่เชื่อก้าวใช่ไหมเชื่อสิแม่รู้ว่าลูกแม่คงไม่ทำแบบนั้นแน่ Y'all still didn't say what it is he's being accused of, besides following on home. ไม่เป็นไรนะที่แม่ไม่พูดตอนนั้นก็เพราะว่าถ้าแม่พูดไปมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรขึ้นมาหรอกแม่เลี้ยงก้าวมาแม่ทำไมจะไม่รู้ว่าก้าวเป็นยังไงแม่ก้าวชอบผู้ชายใช่ไหมลูก She's like, girl, I can't wait for you to come out anymore.
It's like right now we're in the middle of legal disputes. I got to drag it out. I'm sorry, baby. ไม่ว่าก้าวจะเป็นยังไงแม่รักทุกอย่างที่เป็นก้าวนะ ก้าวขอโทษนะแม่ ขอโทษอะไร ขอโทษที่ทำให้แม่ผิดหวัง Baby, I already told you แม่ you ไม่ได้ did ผิด it. หวังอะไรเลย Maybe disappointed in you making the stupid decisions to take that drunk ก็ child เพราะว่า home, แม่ but ไม่เคยรู้เลยว่าก้าวรู้สึกอึดอัดมากแค่ไหน แม่น่าจะเป็นที่พึ่งให้ก้าวได้ แต่นี่อะไรอ่ะ ต้องให้คนอื่นมาต่อว่าก้าวแบบนี้ แม่เลยต้องมาโดนว่าด้วยก้าวเราจะเล่าเรื่องนี้ให้แม่ฟังก่อน แต่ก้าวไม่กล้า จริงๆ แล้วแม่ก็พอจะรู้นะ yes, baby, และ didn't แม่ you? ก็คิดมาตลอด Didn't you gather how much I knew already by how many times I left the door wide แม่ open? กลัวว่าลูกจะไม่เข้าใจ กลัวคิดว่าลูกจะคิดว่าแม่จับผิด แม่น่าจะเข้มแข็งกว่านี้นะ แม่คิดแบบนี้นะครับ แค่แม่เข้าใจก้าวแม่ไม่ผิดหวังก้าวก็ดีใจแล้ว ไม่ต้องเสียใจนะลูก ก้าวไม่เคยทำให้แม่ผิดหวังเลย ก้าวเป็นลูกที่ทำให้แม่ภูมิใจเสมอ ก้าวขอโทษนะ ที่แม่ต้องมารู้เพราะเรื่องแบบนี้ Yeah. ไม่เป็นไรลูก ทีหลังมีอะไรก็บอกแม่นะ เพราะเรามีกันอยู่แค่นี้ถูกไหมลูก ก้าวรักแม่นะ ไม่เป็นไรนะแม่ก็รักก้าวนะ กูดีใจด้วยนะ ที่เขาเรียกมึงไปสัมภาษณ์ไอพีทกูบอกแม่เรื่องเราแล้วนะ แม่กูเขาโอเคมากๆเลย ไม่มีอะไรน่ากลัวเลยเหมือนที่มึงบอกจริงๆด้วย ถ้ากูเชื่อมึงตั้งแต่แรกก็คงดี จะได้ไม่ต้องเครียด I wish too, baby. มึงสบายดีไหม กูอยากคุยกับมึงมากนะ กูคิดถึงมึง Just take a deep breath and just don't backspace. Don't do it. That no. Can't do it. I mean, we've all had those conversations where right, and then we just can't send it. I don't know if I'm in the mood for dancing right now. Show me this little asshole.
ไหล่เขาคิดถึงเขาเองหนักแล้วเนี่ย แล้วมึง เปล่ากินโจ๊กปะแต่ร้านนี้ไม่ค่อยอร่อยนะเว้ยสู้ร้านประจำที่หมอกซื้อให้ไม่ได้แล้วเพื่อนมึงเป็นไงไม่มารับมาส่งเราหรือไงโหนี่แค่พูดชื่อมันยังไม่ได้เหรอฮะหมอกอะหมอกมันตีนแล้วผมไม่มาเองแหละพี่ขี้เกียจคนฟอร์มจัดใส่กันอีกอย่างมันก็ไม่ค่อยมีเวลาแล้วเว้ยทำงานแล้วกลับไปขับมอไซค์นะเปล่าทำไมกาแฟนี่แหละชื่อบอสคอฟฟี่อะไรเนี่ยก็ดีแล้วLord นี่กูบอกขนาดนี้ยังไม่ทำอะไรหน่อยเหรอวะฮะคิดถึงก็บอกคิดถึงดิไม่ใช่แบบก็ดีแล้วอ่ะไม่ต้องมาทำเป็นรู้ได้ปะทำไมจะไม่รู้จะง้อก็ให้สอนอีกเหรอทำไมมึนขนาดนี้วะฮะIt's like, girl, I know everything. Y'all aren't that good at hiding.ขอโทษนะครับร้านเราใช้กาแฟอะไรครับพี่ถามหน่อยได้ไหมคือ Girl, why you looking all pissed off at me? Don't you flare your nostrils at me? ลูกค้าจะรับอะไรดีครับ Your number? ทำไมเย็นชาจังวะยังไม่หายโกรธพี่อีกเหรอลูกค้าจะสั่งอะไรครับพี่ขอคุยกับนายหน่อยดิ What can I get for you? ผมทำงานอยู่งั้นพักเบรกเมื่อไหร่อ่ะเดี๋ยวพี่รอ I don't have breaks. They don't give us breaks ลู here. กค้าไม่สั่งอะไรผมขอตัวนะครับ Say I'm sorry. Say I'm sorry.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  I สั่ง apologize. สิสั่ง Okay. Fine. งั้นเอา Black Forest Coffee Signature สูตรเนี้ยมีคนแนะนำพี่มาแล้วก็ทำให้พี่ชนะพี่อยากให้เครดิตเขาอะร้านนี้ไม่มีครับถ้าอยากกินไปสั่งร้านอื่นขอตัวนะครับเดี๋ยวดิมอง I mean, there are a few times in there we could have slipped an I'm sorry in and we didn't, but okay. We're making some form of effort. Not the best effort, จะ but มี some อยู่ form. 3 อย่างที่ต้องจำนะครับนั่นคือทรายคอสแทนซึ่งมีสูตรง่ายๆก็คือข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดนะครับไหนทุกคนลองพูดสิข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดเก่งมากเลยจำง่ายใช่ไหมครับนอกจากจะมีทรายคอสแทนแล้วนะครับเรายังมีเซ็งใช่ปะวะน่าจะ
ดี น้องสองคนมีอะไรเปล่าครับ อ๋อเปล่าค่ะไม่มีอะไรค่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวพี่สอนต่อนะครับมามีซิป ก้าวคะพี่ขอคุยด้วยหน่อย But could you wait till the class is over, maybe? ได้ครับ ตอนนี้เลยค่ะ ครับ คนในเนี้ยก้าวใช่ไหม Seeing y'all wonder why I don't like this little asshole. สดชื่นกับ Like, I don't see a good way for the series to end that doesn't involve และโออิชิฮันนี่เลมอน no one getting thrown off a cliff. คนในเนี้ยก้าวใช่ไหม มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะครับ ผมอธิบายได้ ก้าวก็ควรจะเคลียร์ตัวเองมาก่อน ตอนเนี้ยข่าวมันเริ่มใหญ่แล้ว แล้วถ้าพวกผู้ปกครองรู้เรื่องนะ มันไม่ดีกับโรงเรียนแน่ๆ ก้าวเข้าใจพี่ใช่ไหม Understandable. I understand where she's coming from. เดี๋ยวผมจะจัดการเรื่องนี้เองครับ พี่ฝากด้วยแล้วกันนะ ได้ครับ แต่ช่วงเนี้ยพี่คงให้ก้าวมาสอนไม่ได้นะ จนกว่าเรื่องจะเรียบร้อยอะก้าวเข้าใจพี่เนาะ พี่ก็ต้องทำธุรกิจอะ I get it. But also, as business, I have to take all my ไว้ study จบเรื่องเรา materials ค่อยมา with คุย me. เรื่องทำงานกันใหม่แล้วกันเนาะ Don't think that I'm leaving my study guides here for you to use with other teachers, though. Just so we're clear. Proprietary documents. ว่าไงแสน เฮ้ยไอ้ก้าวหวานกระทูแล้วนะเว้ย ใครแม่งแกล้งมึงวะใครวะเนี่ย ไอ้นนท์มั้งยังจำวันนั้นได้ป่ะ ที่เราไปกินเหล้ากันอ่ะ น้องนนท์แม่งบอกชอบกูเว้ยแต่กูไม่เล่นด้วยอะ อ๋อแม่งก็เลยใส่ร้ายมึง เชี่ยแม่งเห็นใสๆจริงๆแม่งเล่าขาวนี่หว่า Peep been trying to tell y'all. Peep been trying to tell y'all, and y'all don't want to fucking listen. เอาหน้ามึง สู้ๆกันแล้วกัน ถ้าแม่งมีดราม่าใหม่ขึ้นมาเดี๋ยวคนก็ลืมเองเลย ไอ้แสนมึงว่าไอ้พีทมันจะแบบ I got so many feelings. ช่าง y'all. มันเถอะ มึงจะถามว่ามันรู้หรือยังใช่ไหม กูส่งไปให้มันอ่านแล้วนะ แต่ว่าไม่งไม่อ่านเลยว่ะมึง ไม่เป็นไรหรอกมึงรู้ไม่รู้ว่าค่าเท่ากันอ่ะ อย่าคิดมากเลย ขอบใจมากนะมึงแค่นี้นะ ก้าว แม่รู้เรื่องแล้วใช่ไหมครับ ผู้ปกครองเขาโทรมายกเลิกเรียนกับก้าวอ่ะ แม่พยายามอธิบายแล้วนะ บางคนก็เข้าใจ บางคนก็ไม่เข้าใจอ่ะ ไม่เป็นไรหรอกแม่กล้าเข้าใจ วันนี้โรงเรียนที่ก้าวไปสอนพิเศษมาเขาก็เพิ่งพักการสอนของก้าวเหมือนกันนะ แล้วก้าวโอเคเหรอลูก No, Mama. This is our livelihood. ช่างมันเถอะแม่ ก้าวไม่อยากคิดมากนะ แม่เองก็ไม่ต้องไปอ่านอะไรหรอกนะพวกคอมเมนต์อะไรอะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีเรื่องใหม่ให้คนอื่นสนใจแล้วแม่ ก้าวไปนอนก่อนนะ See, the thing about this kind of rumor, drama, whatever, the way it's being circulated, even if he does clear his name tomorrow, even if it all comes out to be lies and, you know, whatever, I guarantee you, everybody who read that article is not going to read the follow-up article saying how he's been proven innocent, this, that, the other. So there's still people who are going to have it in his mind that he is this child praying
tutor person. It's terribly frustrating. Girl, don't be rude. That's perfect. There are children in Africa. I don't know what that has to do with this food right here, but like, girl, don't be rude. Don't be wasteful. Like, you could have ate the food and still not accepted his note. Mork ขึ้นรถมาเดี๋ยวไปส่งขึ้นรถเร็วเดี๋ยวไปส่ง Mork เฮ้ย Mork Do you know that? How company treat the intern as one of the staff? It will be tough. Are you sure you can handle it? Absolutely. The reason I come here is to learn from the real experience. So if I have a chance to work here like a real staff, it would be great. Okay, last question. When should we consider you for this internship? Here's my because I resume. do have potential and intention to learn everything from here. Being intern here would better my skill, and I will do my very best if I receive the great opportunity from you guys. I like this attitude. Okay. Welcome to our company. Oh, we just make the decision right then, right there. Okay. I mean, I'm happy for him. That's great. Thank you so much. ที่ Power เขารีเจ็คใบฝึกงานผมเหรอครับ ผมก็เพิ่งรู้เมื่อวานเนี่ยเขาบอกว่าคุณมีข่าวไม่ดีแต่ผมว่าไม่ใช่นะน่าจะโดนพวกเด็กฝากเนี่ยจนเต็มมากกว่าครับมันก็เป็นแบบนี้ทุกปีแหละเราเส้นไม่ใหญ่เขาก็เด้งเราไม่ต้องคิดมากหรอกนะผมหาที่ฝึกงานมาให้คุณ2-3 ที่นะแต่มันอาจจะไม่ใหญ่เท่าทีพาวเวอร์หรอกนะแต่ก็ยังดีกว่าไม่มีที่ฝึกอะรีบตัดสินใจนะจะได้รีบยื่นเรื่องให้ครับ Okay, I'm glad we stopped. Okay, I'm glad at least we stopped and turned. มาใช้อีกแล้วบราเกาะอกเกาะเก่งไม่กลัวหลุดจากซาบีน่านะมึงเป็นไงบ้าง Okay, we're talking. This is progress. มึงก่อนเลย มึงแหละพูดก่อนเลย กูก็เรื่อยๆว่ะ How did your interview go? แล้วมึงมาทำอะไรอ่ะ กูมองเอกสารเนี่ย
กูได้ที่ฝึกงานแล้วนะบริษัทอินเตอร์ดีพอทีพาวเวอร์เลยกูเห็นใน Facebook แล้วแหละดีใจด้วยนะแต่ว่าแม่งใช้ภาษาอังกฤษหมดเลยไงกูเก่งภาษาไม่เท่ามึงด้วยเฮ้ยมึงผ่านแล้วก็มั่นใจหน่อยดิวะก็จริงของมึงอะแล้วมึงอะเริ่มงานเมื่อไหร่กูพีทผู้บรินเข้ามาได้เลย ครับอาจารย์ You're interrupting, sir. We were just making progress. But at least you guys ไปก่อนนะ can have like some sort of semblance of a civilized conversation without it immediately defaulting to yelling and hurt feelings. Hey, จะไปไหนอีกอะก็รู้จะถามทำไมวะ อย่ากลับดึกเลยกันโหนี่พี่สันจริงวะเนี่ยสอบเชียกูบ่นมึงไปก็เท่านั้นแหละโตป่านนี้แล้วเดี๋ยวมึงก็คิดเองได้เนี่ยกูยังไม่ถนัดคำเลยบ่นอีกแล้วไงหมอกมึงอยู่ไหนละกูกำลังไปเว้ยพวกมึงสั่งอะไรกินกันไปก่อนเลยเดี๋ยวกูตามไปแค่นี้แหละ It's like, oh, okay. Where you going, babe? You need a ride? ตกลงจะไปไหนอะเดี๋ยวกูไปส่งใช่หรือเปล่ารู้ว่าหมอกไปด้วยเนี่ยอยากไปส่งขึ้นมาเลยนะ Do you want a ride or not? พูดมากเดี๋ยวกูเปลี่ยนใจนะเราเลยสำคัญตัวผิดไปหรือเปล่าฮะไม่ได้อยู่ในฐานะที่ต่อรองอะไรได้นะจะสรุปจะไปไหนเดี๋ยวไปส่งเอาไว้มอบชนไว้เฮ้ยสวัสดีเว้ยโทษทีมาช้าไปหน่อยมาช้าอีกแล้วดีเว้ย Oh, you brought him inside with you. Okay. I thought we were going to leave him outside to wait and try to have a heart-to-heart with Mork. ว่ามึงสองคนอะมีอะไรก็เคลียร์ไปเถอะวะเลิกเล่นตัวได้ละคนกลางกูรำคาญ Also that. Very that. เอาไว้เพื่อนน้องแก้วนึงมาช้าเลยมึงอะโทษทีรับสาวมาของมึงไงครับเป็นไงบ้างI'm trying. พี่จะถามพี่บ้างเหรอพี่เป็นไงบ้างอะผมไม่อยากรู้ I'm trying, baby. I'm trying. หมอคุยกันหน่อยดิคุยเว้ยจะกินเหล้าเฮ้ย Very indirect kiss. หมดแล้วนะไปคุยกันหน่อยดิไปเฮ้ยอย่ามายุ่งนะวะ Why is everyone in this series so stubborn? มึงคุยกับกูกันดิวะมึงคุยกับกูกันดิหลบหน้ากูทำไมวะไม่อยากคุยรู้ความจริงแล้วนะเว้ยว่าวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นอะกูรู้ว่ากูผิด I'm sorry. I'm sorry. ขอโทษ Thank you. เหรอ Not like that's gonna magically fix it, but it needs to be included at some point. มึงจะไม่หายโกรธกูก็ไม่เป็นไรเว้ย
กูอยากให้มึงรู้ไว้นะเว้ยกูรักมึงYeah, you do. เรื่องของพี่ไม่ใช่ดินี่มันเรื่องของเราเว้ยบอกมึงรู้สึกไงกับกูอะมึงพูดมาดิว่ามึงรู้สึกไงกับกูอะมึงตอบมาดิวะ Okay, don't pressure. Don't put too much pressure. Because he's liable to just explode and say anything. To น้อง get ไม่ you to เคย stop รู้สึกกับ talking. พี่ด้วย That's not what your lips told me the other ไม่ day. รู้สึกเหรอแล้วที่มึงจูบกูคืออะไรวะฮะมึงตอบมาดิที่จูบมึงคือเฮียอะไรไม่มีความหมายอะไรเลยใช่ปะแค่จูบปะวะ I mean, a kiss can be just a kiss. That is true. แค่จูบอะ The music need to calm down. แค่จูบแบบนี้ใช่ปะ Then consent, sir. Oh Lord. I mean, I didn't consent to it, so yes, you might catch these hands. พอใจยังไงสะใจมึงยัง Not everyone finds it to be the big romantic gesture some people do. เอาดิไปดิไปไว้ต่อยดิฮะคนอย่างมึงแม่งก็ใช้แต่กำลังนะ Girl, don't. ทุกครั้งที่ผมมีเรื่องอะเป็นเพราะใคร In fact, I've been saying ครั้ง that ที่ผ too. มเจ็บตัวไม่ใช่ว่าผมปกป้องพี่เหรอวะเฮ้ยพี่หมอกพอแล้วมึงสองคนเป็นเหี้ยอะไรกันวะ I'm saying. So y'all need to talk, but Mork don't want to talk, and it's just, oh, Lord. No, little boy. I didn't see you the full face, but I think that's who I think it is. I'm like, no, little boy, don't. บัตรเดบิต GSB 5 บัตรเดียวครบทุกไลฟ์สไตล์จากธนาคารออมสินหน้าสะอาดใสไม่มีสิวเพราะใช้พรีมโนบุใหม่แป้งคุมมันฟิตมีจากเมเบลินนิวยอร์กแมตตลอดวันยังไงก็ไม่มัน She's so pretty. Okay, we got them back to the same place. That's nice. กูไม่อยากเป็นกรรมการแล้วทีจะเลิกก็เลิกเอาจะจบปวดหัวชิบหายเลย So did he punch him in the forehead, or did he punch him elsewhere and he hit his head somewhere? So I'm not seeing a mark anywhere else where he would have been punched, but the forehead feels like an awkward place to punch somebody. Guess y'all need to talk. Be in a receptive mood. เอาเองมั้ย หายกลัวกูยังที่หลังก็ฟังกันก่อนดิจะได้ไม่ต้องเจ็บตัวนะจากนี้ไปกูจะฟังมึงก่อนรู้ได้ไงว่าจะมีครั้งต่อไปไม่รู้แต่ก็อยากให้มี I want there to be. เฮ้ย
นี้ไปอ่ะพี่จะฟังนายก่อนคำพูดนายจะสำคัญกับพี่เสมอเรากลับมาเป็นเหมือนเดิมนะ No, but we can go to somewhere new. เชื่อพี่นะพี่สำนึกผิดแล้วพี่อยากให้เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมจริง I don't want to be how they were. I want to be new, brand new. This time we're gonna be in a relationship. We're gonna be boyfriends officially. งั้นขอข้อหนึ่งได้ไหม That dick. เลิกบ่น Ain't gonna happen, baby. You're gonna be severely disappointed in like 20 minutes. I mean, you can stay the night. ๆพี่กลับไปได้เหรอนอนนี่แหละเอาที่เมื่อก่อนยังนอนได้เลยเห็นไหมกลัวเหรอ พูดมากจังนะ ยังไม่พูดละ Come on, string section. Oh, and then the angelic lighting behind them. Come on. Oh. Y'all better give me this moment.พี่รักนายนะเว้ยพี่ก็จะไม่ยอมเสียนายไปอีกแล้วพูดขนาดนี้แล้วอะพี่จะบอกรักพี่บ้างเหรอ มึงไม่เก่งเลย That's fair. Some people are men of action. Words aren't easy for all of us. Oh. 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 Okay. Okay. Not quite where I thought this was gonna go, but okay. Now, I'm mad about it now. Y'all going ahead and make Rain a little nephew. Oh, come on, short shorts. เรียนเช้างั้นก็รีบไปอาบน้ำไปเดี๋ยวเสื้อยืมไปเรียนเอาก็ได้อาบน้ำเสร็จเดี๋ยวไปส่งไม่เอาเดี๋ยวไปเปลี่ยนที่บ้านกูไอ้เรียนไม่รู้เหรอไม่ต้องเขินหรอกไอเรียนรู้อยู่แล้วไม่เกี่ยวเลย Girl, he heard everything. มึงนี่มันปากแข็งจริงเลยนะ His room's not that far away. ทำไมเอ้ยไปไกลนี้เฮ้ยนี่ I appreciate these boxer shorts. เรียนเสร็จไปกินข้าวด้วยกันนะ ไม่เอาเดี๋ยวไปทำงานต่อ ไม่ต้องไปทำหรอกกลับมาทำงานที่ร้านเถอะ But girl, they pay me better. คิดแล้วทำงานที่เนี่ยสบายจะตาย เป็นทั้งเพื่อนน้องเจ้าของร้านแล้วก็ยังเป็นแฟนเจ้าของร้านด้วยนะใครแฟนพี่ ใช่แบบแล้วเมื่อคืนไม่เรียกว่าแฟนหรอไม่ใช่ I mean, not necessarily. มึงเนี่ย Boyfriends can, yes, but just like it could just be just a kiss, it could be just a baby making session that didn't result in a baby.
I feel like last night was a pretty big step. แต่เมื่อคืนมันข้ามสเต็ปไปไกลไปนะก็ใจร้อนเองไม่ได้ย้ำหน่อยแล้วกันนะ Said, we'll be boyfriends when you bottom. งั้นเดี๋ยวน้องแม็กลองทำข้อนี้ดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวพี่กลับมาตรวจนะโอเคได้ครับโอเคครับเหมือนเดิมครับพี่ซันเปลี่ยนใหม่ไหมให้เป็นรอยอย่างนี้แหละพี่ดีแล้วก้าวไอเรนมันบอกพี่เรื่องข่าวแล้วนะโอเคป่ะ I'm surviving. ช่างมันเถอะพี่มันก็มีบางคนเชื่อบางคนไม่เชื่อคนใกล้ตัวรู้ว่าผมเป็นยังไงก็พอแล้วครับ คิดได้แบบนั้นก็ดี That's แล้ว not all that matters in this situation because it's fucking with your future. It's fucking with your job. It's fucking with your money. When you start fucking with my money, then we got issues. สู้ๆนะก้าว ขอบคุณครับพี่ทัน Get out of here, little กลับ asshole. เถอะ Actually, hold on. Let me get my phone. Let me get my recorder out because I'm not having a damn conversation with you that's not on videotape or that I don't have ผมขอโทษ evidence. Sorry, ain't gonna fix it, baby. พี่น่าจะเชื่อไอ้พีตั้งแต่แรกว่าเรามันเหี้ยจริง Yep. พี่พูดกับผมดีๆก่อน Why should I? เรื่องข่าวผมไม่รู้เรื่อง แล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่าใครโพสต์ ๆงั้นก็บอกความจริงกับทุกคนไปดิ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ It's a simple fix. ผมบอกไม่ได้ว่ะพี่ Okay, then get the fuck out. Bye. ถ้าพ่อผมรู้ ผมตายแน่ What you need to be, but you know, bye. อ๋อชีวิตคนอื่นน่ะคนอื่นตายไม่เป็นไรดิ ชีวิตพี่ก็พังด้วย ผมขอโทษนะพี่ Your sorry means nothing to me. แต่ผมบอกไม่ได้จริง Again, why would I have my phone recording this entire situation right now? Post that shit to the interwebs. Or take it straight to his daddy. Here you go. Talk to your son. I love your poster. I'm just noticing it. Keep calm and love math. We always do. จากข่าวที่เกิดขึ้น ผมพยายามนิ่งเงียบมาตลอด เพราะคิดว่าถ้าไม่ใช่เรื่องจริงเดี๋ยวมันก็ผ่านไป แต่ผมคิดผิด ยิ่งผมเงียบขำยิ่งไปไกลกว่าที่ผมคิด Now, is this gonna actually help? ผม I และ don't คนรอบ know. ข้างได้รับผลกระทบ ผมเลยขอใช้พื้นที่ตรง In นี้ this เล่าควา world, ม it จริง might ของ help. ผมว่าเกิดอะไร In the ขึ้น real world, I feel like it would probably เห exacerbate ตุ the การณ์วันนั้น situation. ลูกศิษย์ผมเมาและขอร้องให้ผมไปส่งที่บ้านเพราะกลัวว่าพ่อจะรู้ ผมไม่เต็มใจ แต่เพราะเขาเคยเป็นลูกศิษย์ผมเลยช่วยเหลือ พอไปถึงห้อง น้องได้บอกชอบผมปฏิเสธ แต่น้องกลับเข้ามากอดผม แล้วพ่อน้องก็เข้ามาเห็นพอดี เลยเกิดเป็นเรื่องเข้าใจผิด ผมยืนยันว่าผมบริสุทธิ์ใจ และไม่เคยคิดเกินเลยนอกจากศิษย์กับครู ผมหวังว่าข้อความนี้จะทำให้ใครหลายคนเข้าใจในเหตุการณ์ที่ถูกต้องทั้งหมด และทำให้เลิกเข้าใจในตัวผมผิด ขอบคุณครับ Gonna pause it and see, cause us
as the spectators looking in, we know all the details, so we are inclined to believe Pete. But if we were not spectators looking in, if we were living in this universe and we saw the person being accused make that post, there might be some people who believe him, side with him, people who know him, but like the general populace is going to be like, oh, this man's out here making up lies and whatnot, trying to cover his tail. It's unfortunate. It's very unfortunate. That's why I got more thoughts. ลูกคุณอยู่ไหนเรียกมาคุยหน่อยสิคุณเห็นนี่ไหมว่าลูกคุณมันโกหก No, ผมอุตส่าห์ไม่เอาเรื่องมันก็ยังไม่ยอมหยุดผมจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดก็ดีค่ะจะได้รู้ความจริงกันไปเลยว่ามันเป็นยังไงยังไงดิฉันก็เชื่อลูกดิฉันอยู่แล้วนนท์เรื่องมาขนาดนี้แล้วอ่ะพูดความจริงให้พี่เถอะพี่แหละพูดความจริงนนท์พูดรู้เรื่องแล้วไปคุยที่โรงพักดีกว่า Okay. Let's go to the police station. Here's my phone records. Y'all can look at the phone calls I received that night. มึงเข้าไปดูในเฟซให้พีทเร็วมันไลฟ์เรื่องมึงอยู่อ่ะติวเตอร์ที่เราเป็นข่าวอยู่ตอนเนี้ยคือเพื่อนของผมเองครับผมมีคลิปเสียงหนึ่งอยากให้คนได้ฟังแล้วก็ลองตัดสินใจเอาเองนะครับ Oh. ว่าคุณจะเชื่อใคร I'm glad somebody is listening to me. Thank you. Thank you, Pete. Okay. Okay, so I'm gonna make this a real quick Topher thoughts section because I want to get to that next episode. I want the satisfaction. He says he's gonna make it a quick Topher thoughts section. Fast forward like 25 minutes and he's still talking. Just bear with me. But my goodness, yes, I have lots of feelings about this situation. I've thankfully, knocks on all the wood in the world, have never been in that situation. If you've been with me long enough, you know I used to teach middle school. I was 8th grade homeroom. I've tutored ever since I was in high school. I've always worked for a tutoring center, still do to this day. But even in addition to tutoring centers and whatnot, I used to teach middle school. So like, this was always some sort of like fear in the back of my head going on, because you never know. You never know what is going on inside one of these kids' minds. Plus, I've watched too much TV, too many movies, and The Crush, Alicia Silverstone, Carrie Elwes, very similar situation, except to like the nth degree. But yeah, so there's lots of things that I always worry about in this sort of situation, because the last thing I want to do is jeopardize not only my reputation, my job, my reputation, because this kind of stuff, once it gets out there, like I was saying there in the middle, even if it was proven to be completely false the next day, the likelihood of everybody who saw the initial article the first time coming back through and all watching this follow-up video and, believing everything that was said is very slim. There's always going to be some people who saw that initial post and didn't see any of the follow-up stuff after that. They've moved on with life because it doesn't affect them, but they'll have that in the back of their head. Oh, that this cow guy is a pedophile. This cow guy is a pervert. This cow guy is out here stalking his students, blah, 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 blah. So you are messing with people's livelihood, their reputation. We saw how all the pieces were starting to fall. Once that little bit hit, Cal lost students, he lost his job, and we know how hard he is working, why he is working. We know the reasons he is working, why he took the tutoring gig with non to begin with. We know because he is trying to provide for his sister and his family. He is trying to help so his mom is not burdened. So, like, there's a lot of stuff on the line that goes with this. So not only has he lost his relationship, he's lost his jobs, he's lost his internship opportunity. Like, there are so many things. It's this ripple effect, and it is sick. It is disgusting. And Non's out here again trying to save himself. Cause a little asshole, a little spoiled rich little asshole who's like, oh, my father would kill me. I don't care. But I don't care if somebody else dies in my place. Here, you're a scapegoat. That's fine. I couldn't tell him the truth.
it's so incredibly frustrating, and it hits close to home again, not because I've ever been in that situation, but it's a fear. It's a fear that I had when I was teaching middle school homeroom, and because like whenever I was the cool teacher, quote unquote. Not my words, their words. And I say that because literally anytime, every day during my free period when I was supposed to not have class and didn't have any students, it was my period to plan, to grade, whatever I needed to do. I never actually had a free period because there was always some student or students in my room. Whether it was they left another class because they said they needed help. And I let my free period be open for my students who needed help with whatever homework or whatever. So they said they needed help. Half the time they would come in just to complain. They would vent because I'm a good listener. It doesn't matter whether they're adults, children, whatever. I listen. And I'm a good sounding board. So plus I seem to have this sign on my head ever since I was young that said, hey, tell me all your problems. So it doesn't matter where I am. I could be out at karaoke. The number of times I've been at karaoke, just chilling, minding my own business, and some drunk person just sits next to me at the bar and just tells me their entire life story. And I'm like, okay, let's the doctor's in, let's go. There's just some sign above my head that says, tell me all your problems. So 9 times out of 10, whenever kids were in my room during like my free period, they were venting. They were telling me the drama about this person that they're in a relationship with over here, and how this person's cheating with this person, or this person's gay, this person's bi, this person. Like, there was, y'all, middle school got so much damn drama. Oh my God, Lord. But yes. But that was always something that like lingered in the back of my head, because I'm like, I'm happy that these kids are comfortable enough to talk to me, that they feel comfortable enough to talk to me, to share these things, to, you know, use me as a sounding board, blah, blah, blah. But also, I don't want them to get too comfortable, because I don't want it to be misconstrued by anybody outside of these walls looking in thinking, oh, what is Mr. Warren doing over here with all these kids? Oh, why are all these kids so, like, I didn't want none of that shit going down. So that's something that was always in the back of my head. Because I'm like, like, I love y'all. Y'all are great. But also, I ain't trying to fuck up my life. Because that's something that just stays with you. Once your reputation goes down, it is so hard to rebuild it. So that is just something that stays with you. So the way that, and it couldn't have happened to a nicer person. That's one thing that kills me. Cal did absolutely, well, no, he did absolutely nothing to deserve this. There are lots of opportunities he could have avoided it along the journey, but he did nothing to deserve this level of just personal attack on him. And it hurts me that because he was being such a nice guy, he was being such a bleeding heart. They say nice guys finish last. I feel that. I felt that a number of times, getting used, and so it hurts. It hurts to see Cal going through this, because he does not deserve this. All he did was try and care about people and try to help people. That is all he has tried to do. Yes, he lied about the situation to Pete, but that, again, we know his reasoning behind it. We've dealt with that, blah, blah, blah. In the grand scheme of things, all he has done is try to help people. That's it. So he does not deserve this. He does not deserve this. But like I said, if a student comes out and says, hey, this teacher or this tutor, this adult was being bad to me or assaulted me or did whatever, you're going to be more inclined to listen to the cries of this minor who's saying that this adult did something bad to them. And rightfully so, because we don't want adults out here getting away with doing bad things to minors. But it's a double-edged sword, because in these sort of situations where the kids are just making up shit, or things just get made up and the kids aren't out here being honest, then it's that adult's life that's just been ruined. And it irritates me. It irritates me to no end. So I don't know
if they're going to continue to try and make Non feel sympathetic or something. Like, I felt like in the earlier episodes of this series, that's what they were trying to do. Like, yes, Non's a little whatever, but, you know, he's got a bad home life, so, you know, it's understandable. I'm like, okay, I can almost kind of sort of feel bad for you. But as we keep going and he keeps doing all this shit, I'm like, no, fuck that. I don't care. I don't care how messed up his home life is. I don't care, whatever. Throw this kid off a bridge. I'm done with him. I got zero patience for him. So I don't know if they're going to still try and spin that sort of narrative that he's, you know, just troubled and this, that, the other. And I'm like, no, I don't care. I don't care. When it came to, like, Lovely Rider, I forget the character's name, but not Nub or Sib, the other antagonist who was trying to, you know, break them up and whatnot. Like, he was one that I felt like they wrote and explored him a number of ways throughout the series where I'm like, man, I actually do kind of feel bad for him. I feel like, yes, I don't excuse the things he did, but I empathize with him. I sympathize with him. When it comes to no, I don't fucking care. Throw his ass off a bridge. I'm done. I ain't got nothing to do. So yes, you don't know how excited it made me to see Pete hop on that live and say, hey, listen to this audio clip I got. And I'm like, bitch, if you don't sit here and play Nancy Drew, because that is what I was just saying 2 minutes ago, because Lord knows my ass would be out here protecting myself. It's you start doing all the nah, bitch. I got every motherfucking receipt. You want to go to the police? Fine, let's go to the police. Here is my number. Here is my call log. Here is where I received a call at 9:45 p.m. on that night. Asked me to come. Here's you can have them ping my location to where my phone was. Like, let's go to the police. Let's go to motherfucking police. Let's go. You want to see the text that he was sending me? Okay, let's go. I had absolutely nothing to do with this. Child, I don't take this shit lightly. I keep all kinds of receipts. But yes, so I was very happy to see Pete hop on there, and I'm excited to see where that takes us, because Noel needs to be slapped down a little bit. Noel's daddy needs to be slapped down too. He needs to be taken out of his position of power, because he's got this delusion of grandeur in his head, and I need him to be brought back down to reality as well. As far as Pete and Cal go, I was glad to see finally that they were able to sit down and have a conversation, a calm conversation. They were in a clear enough headspace where it wasn't all just anger and fighting and please forgive me, blah, blah, blah. Like, they could just sit down and talk, and it was nice. They didn't get to have as much of a talk as I would have liked, but they were able to talk, which shows that they're in a place where they can have a conversation and they can move forward, whether that moving forward is them reconciling and moving on together or just moving on from each other. But still, we're not going to be left in this limbo of, oh, please forgive me, I'm so I was happy to see that. Then we spent a lot of time with Mork and Sun trying to fix that situation, trying to get Sun to realize that, hey, just go and talk to him, just go talk to him, make amends. So he went to his job, and Mork wanted absolutely nothing to do with it. And then Sun starts stalking Mork outside his house, like, hey, here's some breakfast. Hey, what time do you have to leave? I'll drive you. Let me follow you in my car. And, you know, cute little shenanigans, whatever. He's trying, but Mork wants nothing to do with it. So then finally we end up at the bar together, and Rain's like, look, I am tired of being in the middle right now. So y'all figure some shit out, okay? Mork still didn't want to talk. I'm like, okay, we need to talk, but you don't want to talk? Okay. So then he runs away, and then Sun chases after him, and Sun keeps pressing like, I'm sorry. I love you. I'm sorry. Are you what? How do you feel about me? You really you felt nothing? Even when you kissed me? Why'd you kiss me? It was just a kiss. It was just a kiss. Well, just like this. I'm like, baby, no. Okay, there we go. And then Mork's like, no, ma'am. Smacked you upside the face. I said, no. No means no. No means no. And then Rain come's like, hey, you guys need to stop. And I guess like that interaction, that fight, because we saw Sun like pushing him, and I think Sun kind of knew what he was doing in that moment. At least I'm
hoping, and he wasn't just trying to get his ass kicked. But he kept pushing, and from what we've seen a number of times, Sun and Rain have referred to how Sun used to get into lots of fights too when he was younger, and he changed for his parents. So I think Sun kind of relates and understands that sort of not really talking out his emotions with his words and just kind of being pent up in just fighting things out is really the only way to get out that aggression. So he's like, fine, I'm gonna just antagonize it. I'm gonna, piss off the bumblebee. Hey, just keep swatting at it until he, comes at me. Hey, fine, you want to fight? Fight me. And then finally, Sun starting to lay into him. Like, okay, now that, or Mork started to lay into him, and now that initial energy, that fighting energy that needed to get out of Mork was out of Mork, they could talk normally. Now I hope that every time they have a argument or something and they need to have an honest conversation, it doesn't require Sun to have to antagonize Mork to the point that he knocks him out. But it worked this time. So now that negative aggressive energy was out, they could just kind of talk. And they talked, and they made up, and it was nice. And they kissed, and it was nice. And they kissed again, and it was nice. And then they had sex. I'm like, oh, okay, that. I'm not complaining. I didn't think that's where we were gonna go. I didn't think we were gonna get that from them in this series. I thought they were just going to be my little wholesome couple, and they were just gonna stay that. But okay, they did the adult shenanigans. I am mad about it. So now they're fine. They're on great terms, and now we just have to get Pete and Cal back together and get this little thing with Non settled. So I'm excited to see where that's going to go. I'm going to go refill my drink, and we're going to dive into the last episode. So I hope you guys enjoyed this reaction. If you did, don't forget to like, comment, subscribe, share, turn on notifications to be notified when all of my shenanigans get posted. If there's anything else you'd like me to react to, be sure to leave it down in the comments. I'll get to it as soon as I possibly can. If you'd like to support the channel in other ways, you're more than welcome to join us over on Patreon. You don't have to, but you're more than welcome to if you want to. And I'll see you guys in my next video. Love ya. Mwah. And before you guys go, I want to give a huge thank you to everyone supporting me over on Patreon. This channel would not be what it is today without your continued support, and I can't begin to thank you guys enough for all you've done for me. If you'd like to join us over on Patreon, the link is down in the description. I'll see you guys in my next video. Love ya.